xwm tawm hnub no nyob rau pem tsev dawb na, mas yawg pov thaub no na, yawg Donald Trump no yawg ua tau los mus tham lees qhauj lossis yog los mus tham tawm hais txog ntsug tsov rog nyob rau tom Ukraine no ces nws hais tias kom sawv daws txhob poob siab, nws tau txais xov xwm zoo heev los ntawm nim no ob lub teb chaws ntawd, yog los ntawm yawg Zelensky thiab yawg Putin nkawd mas xov xwm good news zoo rau sawv daws, nws yuav tsis muaj xoom kham ntxiv lawm. Cov xoom kham no mas tiag tiag mas tim yawg pov thaub Joe Biden ruam tib leeg xwb, yawg hais li ntawd na. Yog yawg ntse no ua no ces twb yeej tsis muaj tsov rog puag thaum lub hauv paus los lawm. Txawm hais tias Amelikas yuav pab tau tsheej pua billion, peb plaub pua nim no ua billion ntawd mus pab rau Ukraine no los Ukraine yeej tsis tsim nyog tua rog nrog Russia, vim hais tias Russia no lawv muaj riam phom zoo dua thiab muaj am naj dua thiab coob dua thiab muaj zog dua. Niaj hnub tam sim no ces Russia cov tub rog twb muab Zelensky cov tub rog qhwv qhwv lawm xwb ntag las, zoo li pas des yuav muab ntsws xwb lauj yom, puas yog? Hais ces hais li ntawd ntag lauj. Ces yog li no no ces nws tsis xav pub kom cov tub rog no tuag dawb tuag tsis muaj nqi, xav kom koj nkauj koj muam kuv kwv kuv tij sawv daws nyob es tsis txhob tuag mas tsis muaj xoom kham lawm. Nws tau very good news los ntawm ob lub teb chaws no es President Putin los yeej yuav pom zoo thiab, es nws yeej yuav tsis pub kom muaj tsov rog, nws tus tsov rog tau nej no, nws hais rau sawv daws paub li ntawd kom sawv daws txhob nyuaj siab. Tab sis mas zoo nkaus li yawg dag tsawv lawm, zoo nkaus li tag kis no no ces yawg twb ho kham xaj kom lawv mus tua cov Houthi tom nim no teb chaws Yemen lawm thiab os. Nws twb xaj kom lawv rho nyuj rho drone thiab rho missile rho cuab luaj, yawg ho mus sib tua ua rog rau sab tom Yemen tod lawm thiab ntag na. No ces zoo nkaus li pov thaub no muaj ntsis txawj dag na. Tiam sis mas tsis ua cas, ua nav kas muas tiam no ces xub nav kas muas Trump no ces qhia rau sawv daws meej meej hais tias nyob hauv lub ntiaj teb no leej twg dag keej tshaj ces tus ntawd yeej ntag no lauj. Tam sim no ntsia ces yog li no lawm lauj. Ces ntau zaus lawv xam phaj ces pov thaub no, pov thaub no twb hais li no ne, sub kuv niam tau hais li ntawd, kuv tsis nco qab a, es kuv niam tau hais li ntawd ntag no na yom, puas yog? Yog yawg muab hais rau qhov zoo no ces pov thaub no kuj ntse na, yog xum yoj no kom lawv yub nyob Amelikas teb no na, yog ib tug nim no uas very good politician thiab strategist nyob Amelikas teb no. Tiam sis yog muab hais ib nyuag rov qab los yog ib feem rov quav tod no ces pov thaub no yog ib tug dag kawg nkaus nyob hauv qab ntiaj teb no thiab na. Es muab tham rau nej sawv daws li ntawd. Txawm li cas los xij peem peb kuj ho ntsia yawg no ua neej thiab. Ib tug tib neeg lawv muab yus tua ib ob lwm no tsis tuag thiab ua tsov ua rog plaub ntug nrog lawv lwm tus txog 4000 lwm li no los lawm no ces tsis yog tus miv los yog tus loj ne, tsis yog neeg ces yog dab lawm ntag, yog tsis yog dab ces yeej yog Yawm Saub lawm thiab ntag na. Es muab qhia nej sawv daws paub li ntawd es ntsia lawv pab no ua neej na, es xyaum lawv qhov zoo zoo rau yus, tab sis qhov tsis zoo ces txhob xyaum thiab es peb yuav tsum nyob up to date kom peb paub hais tias neeg ntiaj teb no txoj kev coj noj coj ua nws mus txog qhov twg lawm. Ua tsaug ntau.